tes push bottomnya, ini kita pencet manual. Ini alat atau material yang digunakan untuk jadi fire alarm. Ada panel kontrol fire alarm atau bisa MCFA. Ini ada push button release, terminal call point. Ini ada head detector. Kita juga pakai yang ini efek temperatur, ini roar. Ini ada bell. Ini ada lampu indikator dan juga kabel NYA buat connect alat-alat ini. Ini kalau wiringannya ini seperti ini nih. Ini panel yang tadi, panel apa, fire alarm. Ini ada yang tadi, ada common L1, L2, L3. Dalamnya ini ada power dari PLN. Ini ada tray kontak atau relay modul yang bentuknya seperti saklar seperti ini. Jadi ini yang buat bel, buat lampu, ini sama simbolnya kayak gini, ada namanya. Jadi wiringannya seperti ini nih. Jadi sistemnya kalau ini misalnya ini kan head detector apa smoke detector apa gas detector, ini di sini nih misalnya ini ada masalah bakaran panas. Ini kalau kita pakai head detector ini mendeteksi suhu panas ya. Jadi dari sini ada masalah, misalnya dari sini set, nah ini langsung lari ke sini, nyambung, ini kan nyambung lari ke panel, nyambung semua. Dia akan membunyikan, otomatis membunyikan bel atau sirene. Ini otomatis sama lampu indikator ini akan nyala. Jadi sistem kerjanya seperti itu ini. Jadi alarm apa detektor, semua detektor ada masalah, misalnya kalau detektor panas langsung akan menyalakan, mengontek bel atau sirennya bunyi, jadi tahu. Nah, ini ntar pompa yang ke arah hidran apa lampu indikator apa ini yang pakai 220, ini secara otomatis dia ngontek, dia juga akan nyala ini, menyalakan pompa buat pemadam ininya. Ini bisa solenoid pompa, dia otomatis akan pompa nyala untuk cover yang daerah tadi ini, yang yang terjadi kebakaran. Sistemnya kayak gitu tuh. Juga misalnya kalau kita mau ngetes manual, ini kan ada push button atau manual release. Ini kalau push button dipencet ini set, dia otomatis set akan menyalakan bel dan sirene. Ini dia otomatis kontak atau ngasih perintah. Ini juga pompa juga langsung sama, ini dikasih perintah ini langsung standby, ini bisa pompa palep ini
Misalnya kalau solenoid valve langsung buka, siap, pompa juga langsung nyala untuk menuju ke titik yang ada masalah. Ini sistem kerjanya kayak gini nih. Jadi kalau kita mau nyalain pompa yang pakai 220 apa indikator, apalagi yang 220, kalau ini kan sistemnya pakai DC ya, berapa, 12 volt apa 24 volt. Ini sistemnya seperti ini nih. Dia ibaratnya ini direct kontak atau relay modul ini cuma saklar biasa, saklar nih. Jadi dia nol pakai pasnya ini ngambil sendiri langsung dari PLN. Yuk kita coba aplikasikan di panel itu. Oh ya, ini ada satu lagi, biasanya ada yang model instalasi kayak gini nih, bus bottomnya dikasih tengah-tengah juga bisa ini. Jadi kalau sistemnya juga sama, ini konekannya kan di bus bottom ada A, C, L juga, ini dikasih A juga bisa, dikasih C juga bisa nih, sama fungsinya tadi sama ini. Sini kontak, set, otomatis ini langsung sirene nyala, sirene sama lampu indikatornya nyala. Ini pompa kalau bisa dikasih jeda setengah menit lah, biar jadi takutnya ada false alarm apa alarm palsu, ini belum jalan airnya. Jedanya 30 detik apa 1 menit lah sampai itu. Ini juga sama, langsung otomatis nyala ini. Dari sistem panelnya diatur aja ya. Biasanya kalau yang sering dipakai kayak gini nih, gas detektor atau heat detektor, bus bottom release. Yuk kita aplikasikan, kita simulasi itu tadi. Ini bawaan panel kontrol atau MCF ini juga ada apa ini, ada operating manual, ada ewel resistor, ada fuse, ada 3 ini nih. Coba kita buka yuk. Jadi fuse nya sama resistornya ini, ada buku panduannya, bisa lihat aja ini. Simulasi aktivasi hidran. Kalau kurang paham coba baca aja ini, juga model konekannya, ada wiringnya. Oke, kita mau simulasi. Ini ada roar apa, oh ini fix temperatur. Ini ada roar, rate of rest. Kita rangkai yuk. Di dalamnya ada konekannya yang kemarin udah dikasih tahu. Ini ada common, ada LAN, ada min, ada plus. Yang common nama L ini dari panel atau MCFA nya. Kita kasih pengabelan ini. Ini udah kita kasih kabel. Ini titik terakhir, ini kasih resistor yang tadi bawaannya di plus sama minnya. Ini yang L sama common ini dari head sebelah apa smoke detector sebelah, gas detector sebelahnya ini. Ini larinya ke sampingnya head detector sebelahnya, masuknya dari ini kan L, ntar yang sono min sama plus. Ini kabel yang dari sebelah sini ini pakainya
min sama plusnya ya. Ini min, ini plusnya ini. Min plus dari sini masuk ke sini, yang udah ada di simulasi gambar ya. Kalau bracket bawahnya ini bentuknya sama sih, cuma bedanya di ini detektor ininya doang nih. Ini mau dipasang sebelah sini sama aja. Kita connect ke panelnya. Ini kabelnya udah kita masukin, kita connect di common dan di L1. Tadi inget-inget yang common mana, yang L1 mana ya. Tadi ini commonnya hitam, lainnya abu-abu. Lalu kita connect push button release. Nih kita kasih kabel. Ini ada A, ada L common sama ini, kasih resistor ya di tegangannya. Ini kita masuknya manual release AL common. Oh, masuknya sini sama ini common LAN sama A sini ya. Ini push button release atau push buttonnya udah kita connect nih di L2 sama common, sama satu lagi A. Kita tinggal bel sama lampu indikator ya. Untuk bel dan lampu indikator ini ada plus min. Ini kalau yang dari lampu indikatornya langsung ikut plus, yang plus min. Itu udah kasih kabel. Tadi ini tinggal masuk ke panel MCFA nya. Kita cari yang bel. Ini ada bel 1, bel 2. Yuk kita pasang. Ini untuk pembukaannya ini cukup ditarik aja, ini ada kunciannya ini. Mau masang kalau mau masang tinggal dorong, nggak pakai baut ini ya, tinggal tekan aja. Udah. Bel kita udah connect ini. Sini ada gambarnya, dikasih resistor ini. Tinggal kita masukin powernya. Kita siapin kabel powernya ini dari sini. Kabel power lari ke MCB ke PLN. Oh ya, kita juga buat simulasi kita kasih hidran atau direct contactnya ini, kita kasih lampu ini ya, buat simulasi doang ya. Si lampunya anggap aja ini solenoid atau pompa hidran. Oke. Ini biasanya ini kita anggap aja lampunya ini kan 220 atau pompa atau selanjutnya kan biasanya 220. Ini maksudnya ke direct contact atau hidran H1. Jadi kita juga pakai nolnya langsung yang dari PLN. Kita coba simulasi dulu ya. Ini power supply dari PLN, juga jumper ke hidran kan pakainya 220. Kalau ini ke baterai, ini bel, ini yang ke solenoid atau pompa atau hidran. Ini ada push button release dan head detector, smoke detector dan gas
reflektor. Kita coba masukin powernya ini. Kita tes dulu powernya. Sudah benar. Coba kita naikin. Kita power. Kita masuk ini. Powernya udah masuk. Tinggal on. Kita nyalain baterainya. Ngisi. Kita coba udah, kita tutup. Lihat depannya, power udah masuk. Netral udah, voltmeter udah bener. Coba kita tes yang pakai manual release nya ya. Kita push bottom. Coba. Pompa yang nyala. Kita matikan atau tekan di bawah. Lalu tekan di stop ya. Sistemnya penggerak ini lari ke panel, ngidupin pompa dan ngidupin bel yang seperti simulasi di gambar saya. Kita tes pakai panas ini, kita pakai dryer ini. Sementara kita manasin dryernya, kita coba cek baterainya. Oh, ini baterainya tes ini. Oke. Bagus. Yuk kita coba roarnya ini. Kita pakai dryer ini. Panasnya bisa 50 nyampe 70 derajat ini. Kalau pengetesan panas banget ini. Ngademin ininya jangan panas, Pak. Masih panas ya gini. Saya ini mau ngetesnya pakai korek juga nggak apa-apa ini. Ini biasanya kalau yang model kayak ini kan hitam tar bekasnya kalau dari korek, Pak. Kalau pakai dryer kan enggak ini. Ini kalau panas harus nunggu dingin lagi biar. Kita coba yang tadi apa ini? Roar. Kita coba panasin. Ini panas dikit aja udah bunyi ini. Yang roar ini. Oh ya. Ya. Sekian. Semoga bermanfaat. Terima kasih.